Namhlanje besinotyelelo olusemrhulumenteni apha kweli komkhulu labathembu baseRhode ngokumenywa ngukumkani uDalmvula. Sibe nentlanganiso nokumkani nenkosi kwathethwa izinto zophuhliso lwabantu, indlela esimasiye ngayo phambili phambi koba siye ebantwini nabantu ngobuninzi babo. Ibiyintlanganiso ibe nenkqubela phambili enkulu. Injongo nomxholo ibikokuba le ndawo yalapha eWestern Timberland siyincedisa njani na phantsi kwemeko yophuhliso nezinto ezirhalelwa ngabantu. Iinkosi zithethile ngokuvuselelwa kwezaa schemes zalapha, yoNcorha, yoBilatye, yoQamata, kuba zizona zizawukwazi udala amathuba emisebenzi. Apha abantu bafuna uphuhliso lwasemaphandleni, iindlela, ukunikwa kwabantu amanzi, njalo njalo, ukunikwa kwabantu imibane ukwenzela uba abantu baphuhliseke. Kodwa bafuna nokuqinisekisa uba abantu abalapha abatsha nabo bayakwazi ukunikwa izakhono zokuncedisa xa kuphuhliswa ezi ndawo ngokokuba basiwe esikolweni. Abanye abo sebeyile esikolweni bakwazi ukuncediswa ngoba banikwa amathuba oba baphuhle ngakumbi. So abantu abanamisebenzi, ezi ndawo befana uba ziyakwazi usebenza dala amathuba emisebenzi kwi-agriculture. Le ndawo inobutyebi obukhulu bemihlaba echumileyo, imfuyo, iigusha, iinkomo, iihagu, iibhokhwe, yonke loo nto ikhona apha. So urhulumente seqalisile usebenza kwezi ndawo. Zininzi izinto esizama ukuzenza novuselelwa kwendlela, kodwa siyazilandela ke ezinye, ingakumbi ukuvuselelwa kwezi schemes lapha kwenzela uba kudalwa amathuba emisebenzi.